na parpudi sian hami di bagasan manogot on tong dope sian Toba. Marnida dakdanak na so marhasoan laho marsiajar hinorhon ni Covid-19 na masa nuaeng, tubu do roha ni anak muda Toba manang didok ma Amuba di Toba laho mangajari angka dakdanak na adong di luat ni Toba on. Di ari Minggu tanggal 14 bulan 3 na salpu, diajari angka naposo on do 50 halak dakdanak di Dusun Simarmar, Desa Hutagaol, Kecamatan Balige, Kabupaten Toba. Di parsiajaran i dipajolo naposo on angka dakdanak sian SD dohot SMP. Marhite parsiajaran on hirim do roha ni angka naposo, anggiat lam tamba las ni roha ni angka dakdanak laho marsiajar. Tu ari na mangihut ditogihon angka naposo on do saluhut naposo di Toba asa olo dohot mangajari angka dakdanak di hutana be. Melaksanakan kegiatan untuk memberikan motivasi kepada anak-anak di sekitar Toba, khususnya di tingkat SD dan SMP, agar mereka semakin bersemangat belajar. Harapan saya untuk komunitas anak muda Toba, semoga lebih semangat lagi melakukan kegiatan-kegiatan positif dan lebih berdampak lagi bagi lingkungan sekitar. Hirim do roha ni angka naposo on anggiat ulaon mangajari dakdanak boi dipatupa angka naposo di hutana be. Sian Kabupaten Toba, Tim Toba TV mambaritahon.